thiab, ces nws thiaj li tau tso kiag nws cov dab tuaj mus muab tus txiv huab tais qab teb no tom noj. Tab sis lub sij hawm ntawd Zeej Xeeb thiab Tshaj Txuj nkawd ob leeg kuj tau los tshwm plaws. Yeej vim yog tias nkawd ob leeg tsis yog tias tshaj lij tes taw xwb, nkawd yeej kawm khwv koob ntawm tus txiv saub thiab yeej tshaj lij kawg nkaus li lawm. Ces nkawd yeej tuaj yeem ntsia pom cov dab no. Lub sij hawm thaum nkawd pom hais tias cov dab no tab tom yuav los muab txiv huab tais qab teb noj xwb, ces nkawd thiaj li tau mus tiv thaiv kiag nkawd txiv uas yog tus txiv huab tais qab teb no. Lub sij hawm ntawd nkawd thiaj li tau mus muab tus txiv huab tais Vaj Ntxwv Ntxoov Tuam cov dab tua tuag yauv coob kawg nkaus. Ces nkawd thiaj li pab tau nkawd txiv uas yog txiv huab tais qab teb rov qab los mus rau puag tom vaj loog huab tais lawm. Lub sij hawm ntawd mas Vaj Ntxwv Ntxoov Tuam kuj yog tias chim kawg nkaus, nws thiaj li tau coj tag nrho nws cov tub rog rov qab mus rau tom vaj loog huab tais. Nws thiaj li tau mus npaj ib co tub rog yauv coob kawg nkaus. Lub sij hawm ntawd Vaj Ntxwv Ntxoov Tuam cov tub rog uas yog cov tib neeg, mas lawv yeej tsis paub li hais tias Vaj Ntxwv Ntxoov Tuam yog ib tug tib neeg uas yug dab, thiab tsis tas li ntawd los ib nrab neeg ib nrab dab. Vim rau qhov cov tib neeg lawv tsuas xav hais tias yog lawv ib tug huab tais zoo xwb. Vim rau qhov tus yawg Ntxoov Tuam no nws txawj ua txuj ci khwv koob los mus ntis tej niam txiv laj mej pej xeem lub qhov muag heev. Ces lub sij hawm ntawd Vaj Ntxwv Ntxoov Tuam nws thiaj li tau mus hais rau nws cov dab hais tias, ob tug nyuag tib neeg ntawm no, txog txij qhov uas nws ntsia pom nej, mas nkawd yuav tsum tsis ob tug tib neeg uas rog dig kiag li, mas peb yuav tsum tau nrhiav lub tswv yim los mus muab ob tug tib neeg no txov kom tau, peb thiaj li yuav muaj lub hwv tsam los mus tuav tswj tau lub ntiaj teb. Yuav tsum tsis pub ib tug tib neeg twg los mus khuam peb tes peb taw kiag li. Lub sij hawm ntawd cov dab no lawv kuj tau los mus nrhiav ib lub tswv yim uas yog yuav tsum txov kom tau Zeej Xeeb thiab Tshaj Txuj nkawd ob leeg no. Nyob li ntawm Tshaj Txuj thiab Zeej Xeeb nkawd, thaum uas nkawd pab tau nkawd txiv uas yog tus txiv huab tais qab teb rov qab los rau puag tom vaj loog huab tais, ces txiv huab tais qab teb kuj hais rau nkawd hais tias, neb yog leej twg? Ua li cas neb tseem yuav mus tawm tsam nrog Vaj Ntxwv Ntxoov Tuam cov tub txib thiab, haj tseem muab kuv coj rov qab los lawm thiab? Neb puas paub hais tias neb ua li no cia li lub sij hawm Vaj Ntxwv Ntxoov Tuam nws yuav tsis muaj lub siab los mus nrog kuv sib tham hais txog kom lub teb lub chaw no rov qab thaj yeeb zoo li qub? Neb puas paub hais tias hnub no kuv mus tham, tsuas yog kuv mus tham kom lub teb chaws thaj yeeb, kuv yuav tso lub teb chaws no rau Vaj Ntxwv Ntxoov Tuam ua tus kav tswj. Yeeb vim yog hais tias cov tib neeg niam txiv laj pej xeem twb tau tuag tag lawm, yog li ntawd peb yuav tsum nyoo swb rog. Yog tias peb tsis nyoo swb rog, ces peb cov tib neeg yuav tsum tuag kom tag mus li xwb. Ua li cas neb tseem los muab kuv lub tswv yim rhuav tshem tag, thiab zaum no neb kuj ua rau Vaj Ntxwv Ntxoov Tuam chim kawg nkaus li lawm. Nyob tsam nws yuav tsis ntseeg kuv siab thiab tsis kam rov qab nrog kuv sib tham hais txog txoj kev tsov rog no ntxiv lawm, ces peb cov tib neeg uas nyob rau lub teb chaws no yuav tuag tag nrho los mas. Ua li cas neb ob tug ntawm ko kuv twb muab cov txiv neej sau mus ua rog tag lawm, es ua li cas neb ho tseem nyob rau ntawm ko los yog tias neb ob tug ko cov nyom kuv tej lus txib es tsis kam mus ua tsov rog? Lub sij hawm ntawd Zeej Xeeb thiab Zeej Xeeb tus tij laug Tshaj Txuj nkawd ob leeg thiaj li tau piav tag nrho ib puas tsav yam rau nkawd txiv uas yog tus txiv huab tais qab teb mloog. Nkawd kuj tau qhia hais tias nkawd ob leeg yog tus txiv huab tais no yug, thiab tsis tas li ntawd nkawd kuj tau qhia txog nkawd tej txuj tej ci, thiab nkawd kuj hais ntxiv hais tias nkawd yuav los tiv thaiv lub teb lub chaw, yuav los tiv thaiv tej niam txiv laj mej pej xeem, tsis pub kom raug txoj kev kub ntxhov. Nkawd yuav tsum los ua kom muaj yeej xwb. Tab sis lub sij hawm ntawd txawm yog tias nkawd yuav piav tag nrho ib puas tsav yam li no rau nkawd txiv uas yog tus txiv huab tais qab teb mloog los, txiv huab tais qab teb yeej tsis ntseeg nkawd kiag li. Txiv huab tais qab teb kuj hais rau nkawd hais tias, txawm neb yuav yog kuv ob tug me nyuam los kuv tus ua txiv twb ua tsis tau lub teb lub chaw lawm, neb yeej ua tsis tau ib yam nkaus. Tseev neb yuav muaj txuj muaj ci, neb puas paub hais tias peb cov tib neeg twb tuag tag lawm, kav tsij nyoo swb zoo zoo xwb. Lub sij hawm ntawd txiv huab tais qab teb yeej tsis ntseeg Zeej Xeeb thiab Tshaj Txuj nkawd ob leeg li. Lub sij hawm ntawd Zeej Xeeb thiaj li tau hais rau Zeej Xeeb txiv hais tias, koj twb keev tsis ntseeg kuv, koj twb tau keev muab kuv ntiab tawm hauv vaj loog huab tais mus lawm. Los txog lub sij hawm no kuv rov qab los tiv thaiv lub teb lub chaw los koj tseem tsis ntseeg kuv siab, thiab koj yeej ib txwm tsis ntseeg kuv. Yog li zaum no kuv yuav kom koj pom hais tias txhua txhua lo uas kuv hais tau tawm los kuv yeej yuav ua kom tau, thiab tsis tas li ntawd kuv yuav tsum pab kom tau lub teb lub chaw ntawm no. Kuv yuav tsum tsis ua ib yam li koj uas yog ib tug txiv huab tais tsis pov hwm tej niam txiv neej pej xeem, tseem nyoo muab lub teb chaws mus pub lwm leej lwm tus. Thaum uas Zeej Xeeb hais kiag li no tag nrho xwb, Zeej Xeeb nws kuj tau chim kawg nkaus, nws thiaj li tau siv tej txuj ci ua nws av deeg raws. Tab sis lub sij hawm ntawd los Zeej Xeeb tus tij laug uas yog Tshaj Txuj kuj hais rau Zeej Xeeb hais tias, kuv yeej paub txog koj txoj kev mob siab, koj txoj kev chim siab uas txiv tsis ntseeg koj siab, tab sis koj tsis txhob chim tsis txhob tu siab, koj tseem tshuav ib tug tij laug nyob ntawm no yuav pab koj txhua lub sij hawm. Wb ob leeg mam li pab kom tau lub teb lub chaw no, ua kom txiv pom hais tias txiv kuj muaj ob tug tub uas tshaj lij zoo yam li wb thiab. Lub sij hawm ntawd ces Zeej Xeeb thiab Tshaj Txuj nkawd ob leeg thiaj li tau tawm hauv vaj loog huab tais rov qab los mus nrog rau txoj kev chim thiab txoj kev npau taws. Txiv huab tais los kuj yog tias chim kawg nkaus li thiab, txiv huab tais yeej tsis cheem thiab txiv huab tais yeej tsis quav ntsej nkawd ob leeg li. Txiv huab tais ces tsuas xav rawv hais tias zaum no mas ntshe tus yawg Vaj Ntxwv Ntxoov Tuam yuav chim heev lawm, ntshe yuav tsis muaj lub sij hawm tuaj mus nrog nws sib tham hais txog txoj kev ua teb ua chaw lawm. Tab sis mas qhov tseeb tiag ces nws twb tsis paub hais tias nws twb yuav luag tuag rau Vaj Ntxwv Ntxoov Tuam tes lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus txiv huab tais qab teb nws mam los nrhiav tshua lub tswv yim hais tias yuav ua li cas thiaj li rov qab tau mus nrog Vaj Ntxwv Ntxoov Tuam sib tham txhawm rau qhov yuav muab lub teb chaws tso rau Vaj Ntxwv Ntxoov Tuam ua tus tuav tswj. Tab sis nyob li ntawd Zeej Xeeb thiab Tshaj Txuj nkawd ob leeg ces nkawd twb tau mus nyob rau tom Vaj Ntxwv Ntxoov Tuam lub teb chaws uas yog mus soj txhua txhua yam uas Vaj Ntxwv Ntxoov Tuam yuav ua. Ces lub sij hawm ntawd nkawd thiaj li paub hais tias Vaj Ntxwv Ntxoov Tuam mas nws yug raws ib co dab thiab tsis tas li ntawd los nws yeej tso nws cov dab tuaj mus txhom niam txiv laj mej pej xeem noj thiab nqus ntshav txhua txhua hmo. Thiab tus Vaj Ntxwv Ntxoov Tuam no nws yeej tsis yog tib neeg, nws yog ib tug neeg uas yog ib nrab neeg ib nrab dab. Hauv nws lub cev ces nws yuav hloov kom nws mus ciaj dab li xwb, vim rau qhov nws haus ntshav neeg thiab xyaum tej txuj ci dab. Txawm yog tias lub sij hawm thaum nws xyaum tej txuj ci dab nqus tib neeg tej ntsuj plig, nws lub cev tshuav ib lub cev tib neeg dog dig xwb, yuav txais tsis tau tej ntawd. Thaum uas nws nqus cov ntsuj plig txawm yog yuav ua rau nws lub cev ntaj ntsug mob npaum li cas los nws yeej ua kom dhau li. Nws yeej hais rawv rau nws tus kheej hais tias nws yuav tsum hloov mus ua kom tau ib tug vaj ntxwv tuav tswj lub teb chaws uas yog ib tug thawj coj dab loj xwb. Thiab nkawd kuj tau mus soj pom hais tias tus Vaj Ntxwv Ntxoov Tuam ntawm no, nws kuj tau dag ntxias niam txiv laj mej pej xeem tej ntxhais zoo nkauj, dag coj mus ua nws tus poj niam ib hmo, ces nws kuj yuav muab nqus ntshav nqus ntsuj plig. Tom qab ntawd tus poj niam tuag ces nws muab lub cev coj mus pub rau cov dab noj, tej plab tej hnyuv coj mus pub rau nws tej dab noj xwb. Tab sis nws kuj siv nws tej txuj ci khawv koob los tsim tau ua ib lub cev tuag uas thooj nkaus li tus poj niam uas tau tuag ntawd. Ces nws kuj ua txuj quaj thiab tag txoj kev cia siab tu siab hais tias ua li cas cov poj niam tuaj mus yuav nws txhua txhua tus es yuav mus tuag tag ntsib txoj kev teeb meem tuag zoo li no tas li xwb. Pw ib hmos tsis los ces cia li tuag mus lawm. Thiab nws kuj tau ua txuj ci chim siab hais tias ntshe yog nws txoj hmoo yeej tiam los li no es thiaj li yuav tsis tau ib tug poj niam los nrog nws nyob. Tab sis qhov tseeb tiag lawm tsuas yog nws dag xwb. Tab sis cov niam txiv laj mej pej xeem los lawv kuj ntseeg nws thiab. Tus txiv huab tais no nws kuj muaj ib lub tswv yim uas zoo kawg nkaus. Nws kuj tau tshaj tawm hais tias yog leej twg tus ntxhais tuaj mus yuav tau nws es nrog nws nyob yam uas tsis ploj tsis tuag ces nws tsuas yuav tus ntawd nkaus lawm xwb. Nws kuj tau hais tias nws tab tom raws nrhiav ib tug poj niam uas tuaj yuav nws kom txoj koob txoj hmoo haum nws es kom tsis txhob tuag tsis txhob ploj zoo yam li cov tag los. Nws dag li no mus mas ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem kuj yog tias ruam kawg nkaus li thiab. Lawv ib sij xa lawv ib tug ntxhais zoo nkauj tuaj mus pub rau tus txiv huab tais uas yog Vaj Ntxwv Ntxoov Tuam no. Tus yawg Vaj Ntxwv Ntxoov Tuam no kuj yog tias zoo siab kawg nkaus, ib sij tau ib tug tib neeg los mus txwv nws tej txuj ci, mas nws tej txuj ci khawv koob kuj yog tias suav hnub suav hmo loj zuj zus tuaj. Ib tsoom saib tsoom mloog sawv daws, nyob li ntu ntawm no kuv muab tham los tso tseg txij li no xwb.